Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ibá Rezauddin hoó de ibá ya. Ibá Bangladecót aiccé de dui sair dinor buli hoór. Eçé añárar Koksbazaror mazé hól rum uggúa bára gorí 200 Rohingya aní, ítarar fothó tothó besibálla, benar ekkán thaki, goru duwá zoñrai, yián bára loiyé de, íbare hoiyé de, uggúa dhoóñr NGO r ofisar aiccé, NGO r ofisar íbar loi ítarar loi buwá forer, eén hoiyóre kelaf yián bára loiyé, 4-5 góntalla. Te eçé goru toru zoñraiyé, manúic unoré aní, unollá advice gorédde, eçé to onora deikkó laiggón duizone ya. Tóile ei fothó sóbin besi bairor rastrottú zibá ítara muthong gottí aníbare dánda ibá goríbolla aiccé de eriya. Toh ibár policy háraf, bortomane Bangladecót Mog bagir sairgó thim Dhaka ham gorér. Mog bagir thime ham gorér de sulam mazé Bangladecót iya suri gorí aiccé. Ehón Bangladec sorkaror onumoti asé né? Har onumoti loi eçé ailó, kemfot giyé, kemfot ó kissú sóbi tobi maijjé de faya fa giyé. Etto suri sari gorí aiyóre nizam mazé NGO buli hoi yián to bára loi. Erfore añí gelam. Eçé maikot hotá hoban gorí uggúa sóbi diyé de fua uggúa ya gura mikká, ítar nam Sadek. Ibá óilde ibá dalal. Ítar ham óilde kempe kempe zaiyóre, mani Rezauddinor fokke manúic banon. Ítar eilla dui tin zon asé, ítar betondari. Toi añí zehón ítar hóbor faiyí, hóbor faiyí zehón giyí, añí oi geidot mazé kelaf yián dhoóñr. Yiánor geidot mazé zaibar age, eçé zibá daruwan asé, ibá duñri sai hoiyé de midiya ola aiccé. Añárar geit kúli dibar age eri. Te midiya ola aiccé, hoiré dhas, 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 beggún dáiyore, kiyá adá fatottú, boiçattú beggún bair ói giyé. Bair ói zar zar moto te garit uçí, Rezauddin beggúnor age garit uçí dái ói. Te tarfore zehón añára bútore góli diyé diya beggún elomelo ói zargói ya. Te zargói de sulam modde añí kissúr video loi, kissúr sóbi loi félai, za tari no fare, dalal honnún, Mog bagir dalal honnún, dalal úne kemfot ki gorédde, únor asól dalali ki, ún zatilla ki gorér, únore siyara ekka sini félai buli hoi, únore age video gorí félai. Te beggún dái ói, dái ói de eçé ítara bát háiye de, bát háiyore duan ekkánot thánda háiye, 8-9 házar tiañr. E dán thánda háiye de tiañ gúnottú no diyore dái ói de. Hotá in fúnore interview diye.